happy birthday sa'yo. Wish ko lang sa'yo, lagi ka mag-ingat sa lahat ng biyahe mo. Andito lang ako. Sa Tagay man yan or sa anumang problema, andito lang ako. Love you, brother. Lagi ka mag-ingat. Happy birthday. Love you. Happy birthday din. Happy birthday, Frank. Hoy, happy birthday, Padil. Pero happy birthday, Bo. More birthday to come. Ingat ka palagi. God bless. Happy birthday mo, Tito. Okay, batiin mo na si Tito Kabo. Happy birthday! Birthday. Happy birthday. Tito. Kabo. Happy birthday. Thank you. Hi, Manoy! Happy birthday! Ingat ka palagi sa pagbiyahe mo. God bless. We love you. Happy birthday, Tito Kabo! Ingat ka palagi. Enjoy your birthday. God bless. Love you. Yay! Happy birthday, brother! Sana maging maugmahan mo niya na birthday mo. Mag-iingat ka, Perling. Sana marami pang birthday ang dumating sa buhay mo. Happy birthday! We love you. Kuya Francis. Happy birthday, brother. Enjoy your day. And more age to come. More age to come. And then, pag-ingat ka lang palagi. Good health. And Happy birthday, Tito Kabo. Happy birthday, Manoy. Happy birthday, Tito Kabo. Happy birthday, Manoy. Babe, ikaw din. Happy birthday, Manoy. Ingat ka palagi. And stay healthy and more birthday to come. Love ka namin lahat. Love you. 1, 2, 3. Hi, Tito Kabo. Happy birthday. More birthdays to come. Happy birthday! Happy birthday, Tito Kabo. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Tito Kabo. Birthday, Boss Manoy. Magpainom ka na. Punta kami dyan. Ngayon. birthday! Manay gabo. Kabo. Pahingi. Pain spaghetti. Spaghetti saka hamburger. Happy birthday, Manny Kabo. Ingat palagi. Happy birthday, Manay Gabo, sa iyong pulutan, sa iyong inumin. Ito, happy birthday. More birthdays to come. More kulang to come. Ikaw ang pinakapadaba ko sa pamangkin ko, Flores. Dahil ka ang pinakamabuo. Lubos ka sa anak mo. Na mabuo. Kaya, happy birthday na lang sa aga. Basta ikaw ang pinakapadaba ko sa pagmangabos kong pamangkin. Padingamong, happy 38th birthday. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Mortagay, padangat ka. I love you. Shout out nga pala sa aking pinsan na Pogi. Happy birthday sa'yo. More birthdays to come. God bless you always. Happy birthday, Insan! Sana maging maligaya ka ngayong kaarawan mo. Sana lagi kayo mag-iingat sa mga biyahe nyo. At sa araw-araw na trabaho nyo. Yun lang, and God bless you. Happy birthday again. Love you. Hello Manay Kabo, happy birthday to you and happy birthday to you. God bless you. Happy birthday po. Happy birthday,
birthday, Kuya Francis. Ingat po pag-drive. Happy birthday, Pade. Pakakan ka na. Padi, happy birthday. More birthdays to come. Enjoy ka sa birthday mo. God bless and ingat always. Happy birthday ulit. Salamat. Hi, Pade. Happy birthday. Ito po, happy birthday po. Sana naman, hindi makadyan eh. May trabaho. Ito naman ay, hindi mo sa birthday mo. Ingat ka pa rin. Happy birthday po, Francis Gonzaga Flores. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. More birthdays to come, Kuya Padi. Hello pre, happy birthday. Kita tayo bukas. Yun lang. Ading Gabo, happy birthday sa iyo Pasensya ka na kasi minsan lang tayo nagkakasalamu sa pag-inom. Pero wish ko lang sa iyo, maging healthy ka, yung katawan mo, palakihin mo, magkaroon ka ng muscle, at saka yung pagdadrive mo sa tricycle, laging mag-iingat. Tsaka pagka panggabi, kailangan mong matulog. Ha? Sana maghanap ulit tayo. Alam mo yung kabaliwan naming barkada. Thank you! Happy birthday, Kuya Francis. We wish you all the best and God bless you always. More birthdays to come. And thank you po sa pagiging mabuting kuya, kapatid sa amin dalawa niyo. Thank you po. Happy birthday. Hello po. Happy birthday po, Tito Francis. More birthdays to come po. And yun lang po masasabi ko. Sana po, magluto kayo always para makatikim na po ako ng food niyo. Kasi lagi po sinasabi ni John Mil na masarap po yung luto ninyo. Hehe. Thank you po. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday.